A buku fu Openbaring 1 vers 1. Dan sori krin fu Yesus Kristus. No wan man o sori suma na Yesus Kristus. Want grontapu den man taki na a man disi. Ma wi o leisi now ini a Bijbel suma na Yesus Kristus. Tyari go. Vers 14. Aha. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. Aha. Èn weti leki snew. A man ede wiwiri weti leki katun nanga weti leki snew. Katun na kroeshaar. Ya. Yu si? Disi na katun haar. Wol. Tyari go. Èn en ai ben de leki wan faya flam. A man ai, a weti pisi fu a man ai redi. Dati wani taki faya flam. A man dringi pikinso win. Ma a man no mag drungu, yu no mag drungu. Leisi. Èn en futu ben de leki fini kopro. A man futu, fini kopro na bruin. Leki a bruin dape. Leki te a pikin boi disi luku fa a man bruin. Luku a frow futu. A bruin. Dati na fini kopro. Dati na fini kopro. Ma te a bron ini wan fru, a o moro dungru, kande moro dungru moro mi. Yu e begrijp? A o dungru. Dati wani taki a man disi, a man disi a no Yesus, a no Gado dya. Na wan lei dape. Èn na den man disi e kari un ingi, den man e kari un blakaman. Dati den man e lei, den man no lobi unu. Ma den man du den sani disi nanga unu tu. Den man poti keti na un neki.